abayi-20 ngepasika sibhaptiza abantu abayi-20 kubhaptizwa nje abantu abangaphendukanga. Ndithetha mna ibhaptizo abafumanekileyo nibabhaptize. Ndabhaptizwa ndisemncinci. Ungathi ubhaptizo uba ndithatha ujeji ntatha uTitus lo eneenyanga ezimbini ndimse phambi komntu agayelwa amanzi kuthiwa egameni loyise agaya achelwa. Azobhaptizo. Ibhaptizo yinto yenza kuwe uyazi uba kwenzeka ntoni ngoku. Ungathi ubhaptize ufefe njengamanzi ufefiwe wanikwe certificate emva kokuthi ubhaptize. Azobhaptizo. Iqhube ithi kudade Thixo abaguqukile na. Siyavuma baye emanzini abaninzi baphendukile na. Ngoba umyalezo uthi guqukani. Awuyinje noma ngubani emanzini manje. That is why kwani izibhorho namhlanje zabazalwane babhaptizwa benjalo. Bengaphendukile, bengayazi lento bekwenziwa. Matthew 28. Samfunda yena yedwa maninzi amavesi besinokafunda kodwa masifunde nje Matthew 28 yedwa. Matthew chapter number 28. uJohane sekeshumayela abantu baphenduka. Lithi iBhayibhile bafika nezivuni zonke ezixela izinto abazenzileyo abafana. Yes, funda mama verse number 1 to Matthew. Nawe likhona itopic yakho lithi Great Commission, iyalezo ukugqibela kaYesu. Qala ku-16. Yes. Bahamba ke abafundi abali-11 baya eGalili kuloo ntaba uYesu wayebayalele ngayo. Bathi bakumbona baqhuda kuye, kodwa abanye babethandabuza. Yes. Wasondela uYesu wathi kubo, anikwe mna onke amagunya ezulwini nasemhlabeni. Ke ngoko hambani niye kuzenza abafundi zonke iintlanga. Nibabhaptize. Hambani. Xa ufunda kwenye version lithi umyalezo wokugqibela kaYesu, a great commission. Hambani niye kuzenza abafundi zonke intlanga. uYesu apha sekevuka encwabeni, sekefile wavuka, unikeza abafundi ke ngokumyalezo abayahambe baye nawo ebantwini mabayobenza babe ngabafundi. Funda mem. Nibabhaptize egameni loYise. Abo nibafunyeneyo nibabhaptize egameni loYise ya nelonyana nelomoya oyingcwele. Yes. Nibafundisa bazenze zonke izinto endiniyalele ngazo. Haleluya. Ubhaptizo lamanzi yinto enyanzelekileyo kumzalwane nomzalwane aye emanzini, ngoba xa siya khona kuyongcwatshwa umuntu omdala. Haleluya. Kuyongcwatshwa umuntu omdala. Akubhaptizwa nje noba ngubani, kubhaptizwa umuntu oguqukileyo. Dayo abantu befuna ukubhaptizwa bengaphendukanga, uthethetha nabo, dzala ndini yamahamba nive ngabani bakukho ingqumbe zayo. Haleluya. Now ibhaptizo ke bazalwane bam yinto yomzalwane wonke osindisiweyo eyile emanzini. Haleluya. Mninzi umuntu ongekabhaptizwa abongekho. Kodwa xa sowuphendukile ngokuqonda uba Nkosi yami ndandiye nje, ndandingayazi nento endiyenzayo, ngoba lithi iBhayibhile uFilipi wathi ehleli wafumana umyalezo uba makehle ngendlela, wahlangana nethena lesincwadi ka-Isaya. Xa kefikayo wabuza uFilipi exelelwe nguThixo makehle
ehle ngale ndlela xa kebuzayo uba uyazazi na ezi ndawo usifundayo lithi thema ndawuzazi kanjani umntu ophiya ndawuzazi kanjani kungekho umntu ondifundisayo. Haleluya. Waqala uFilipi wamfundisa yaphenduka. Haleluya. Ipremier yendawo emveni iphenduke yathi le ndiyaqonda ke ngoku balani ungandibhaptizi. Akubhaptizwa nje noba ngubani, akuyi nje noba ngubani emanzini, uye umntu ophendukile. Hayi nendlalo hayi sibhaptiza abantu abayi-50 ngepasika sibhaptiza abantu abayi-20 kubhaptizwa nje abantu abangaphendukanga. Ndithetha mna ibhaptizo abafumanekileyo nibabhaptize egameni loyise lonyana lomoya oyingcwele kungcwatshwa umntu omdala. Sawubuya siyigqibezele ke bangcwele. Ngoba nale nto umntu athi mna ndabhaptizwa ndisemncinci ungathi ubhaptiza uba ndithatha ujeji ndithatha uTitus lo eneenyanga ezimbini ndimse phambi komntu agalelwa amanzi kuthiwa egameni loyise agaya achelwa azobhaptizwa. Ibhaptizo yinto yanzwa kuwe uyazi uba kwenzeka ntoni ngoku. Wathi ubhaptize ufefe njengamanzi ufefiwe wanikwe certificate emva kokuthi wabhaptize azobhaptizwa. Icawu into eziyenzayo nangoku zithela abantu abangcwatshwayo kuthiwa uthatha ibhokisi umntu ubhubhile sekefile kuthathwa amanzi sinothi ubone echayelwa kuthiwa siyambhaptiza siyamngcwalisa angene engcweleni. Akho yonke loo nto leyo. Ubani uye emanzini eyazi uba kwenzeka nto kuyokwenziwani, kuyongcwatshwa umntu omdala. Haleluya. Kodwa le nkonzo yasemanzini isadingeka. Asiyeke bangcwele kufanele siyayifundisa nabobhaptizo ngoba naso bebhaptiziwe wesisingathi uthi aphakamisa wasiphinda sitshonisa uNola aphinda wasithi waphinda wasitshonisa. Ayi Nkosi yami naso na excited le ndaba yombhaptizo. Ngeke waswachumisa indaba enzima kakhulu ma. Haleluya. Ngoba saqala siyobhaptiza kwenye game ngaphaya. Xa sawubhaptiza kwafika enye inkonzo ephethile pha kwi-100 eyiqhube ithi kudade ithi babaguqukile na. Siyavuma baye emanzini abaninzi baphendukile na, ngoba umyalezo uthi guqukani. Akuyinje noba ngubani emanzini mani. That is why khona izibhorho namhlanje zabazalwane babhaptizwa benjalo bengaphendukile bengayazi le nto beyenziwa kubo. Phakame bangcwele.